Ya, kayo. Naik bola apa? Jadi hulu hulu rame benda bang bangun dak sopai.
jadi boleh ada beri tuatah horas madi hamuna saluhuna hula-hula nami satu bidang rajani hula-hula. Partikianon mulai digebrang mari masa nasarohana nami di hamuna. Ala nuksahat tamu di gogu di alaman namion. Boleh ada mari pasangan nasarohana nami tu hamuna saluhuna hula-hula nami sialuhuna siang dijak satu toro. Abang guru, pasangan tai partikianon tu hamuna. Tulang na urju. Santawi dia una raja ni udah nami gara-gara telu bernang udah berdua orang kakak hurak dia ambil pergi muna mana maha muna para pulang sorry masih kami raja ni anggura tulang na urju pas atai bertiga tu omna gabe majalah horas di hamuna amang guru nami warga Batu Barat gokkonin nasi pai maon jauh-jauh sialusan digokon dohon jauh-jauh muna lunga di sok kami hula-hula muna lubet tobing tulang muna lubet tobing dohon hutapea songoninang hula-hula na poso alai di hitan sa rombongan ni hula-hula saluhut na siyang dijak sahat tutoro buah karaja nami sisa dahata mahita saluhut na gare majalah horas akan abun tidak hula-hula nami amang ya gitulah dinausahat kami amang guru di bogu ni alamang muna ima di antaran na bidang pangantaran ni anak matutu panantoran ni guru nakining dinaraw kami mandapotok kamuna dibuat jalan dihuti akan tulang muna do ima boras ribu boras sipirnitoti tuksomoni amang guru boras na darbuan akan tulang odik inna dak nama kulit gudangin naroho anu guru dak pola si pujian alai iman na terhuti akan tulangmu manggohi gokol doho jujumuna asa dohoron nami mas somon hatanis ketuwe nama dokon si titik main si hopa hudung les di rumah tuk somoni peboras spiritoti ngatar hutiak kanat tulang muna di sidota di bagasa saderio oputa di batama anggona manggohi pasu-pasuna matu tutulah di hamu amang guru nami apalah di bagasa tikyon ya gitulah di naung rohami madapot tok kamuna bugerek kami do las ni rohamuna ima di naung majalo pasu-pasu pardongas saripeon naik baru berenami dohot ibe berenami anggiak matutu tujulan nyari gabi jol manahasea nasida jol masitiruon dihita namar hula bulu di sialani ma amang guru khusus tuburu berenami nang ibe berenami tubur ni pakak main na tubur ni hotang dia nasi dah dua mengalak ke tong ma dapotan akapanamotan matutu songan mempersingkat waktu kita amang guru anu sepakat kami sudah na horong ni hula-hula muna dinapat atok poras pil asapir men na pokki bahul baut pasalongan bir matot di muna luju-luju ma nangakapang ngomongan matutulah sasahat solu sahat tuwaktian ni tiga ras nung nasahat ta menjibog nila mamuna saur mahitat panggabian saur manak kopar karas matutu dia mahal kita mengelak kamang burito mau lihat ma raja di hula-hula di hamuna saluhuna siang dijaga tutoru tohono nenak munai bagi hundulang kamu tulang na urju ala yang guli partikianon di boto hami dulu jamunai naro hamu sendedau parwas saunga jo hami robar sok batu dulu ni rajai dos pelungai nahola naik tiu nak sampai puluh susako balia nak sudah separa karaja di hula-hula lapes si bayarun na sudah sadia amak baru roma jo hami marsok batu ero bani rajai setabi na jo anak bobo ala sadalan do hami kahidamuna sudena mengalak sangat jauh siang gijak sahat betul. Ya betul. Wah dihita horong ni hula-hula siang gijak sahat betul. Hula-hula tulang ni batu bara. Kajalo may. Gabi majalah horas nga sa hana kami amang
guru. Mau dia tema tulang na burcu, ada yang nama gajari hamil yang kahula-hulai. Pangiruan namin yan, bari sopak mahamu. Bari sopak, asa boleh sehari masuk kami. Mamerek di pertikian. Oh, nak semua ni mana rasa di tulang. Opung na burcu. Asa buat kainat ka. Kasi siya ba rin? Nagsunod ka natin. Mang na baris lima kita ho, baris lima. Baris lima mahamu, asa mamerek kita di waktu, sasingkat itu pangiruan nami, tuah muna raja di hula-hula nami saluhuna. Wadi hita, hasuhutor. Baru bere-bere kasih siapamu. Jadi kau raja di hula-hula, ngabe? Gabi madalah orang Kasih kau pamu saluhuna raja di hula-hula nami. Suak-suari bari yang pandai nami. Nekrol mahai bersopat raja di hula-hula nami, dan kau baca gondang naho partusi. Jadi boleh hati madi amuna saluhuk na raja di hula-hula nami yang kijak satu seluruh. Bolo tu pesongori di hamu tulang nami hula-hula nami opung nami saluhuk na. Raja nami nak nama kulit kami. Nian cokon di tua ditutup para porak dapet untuk panganan. Belgarunya rawasan na jolo. Asagok si jangan di tangan di hamil kemangurung nomor. Bolo tu pesongori na buat tersopah kami. Si titik masih hopa gulang-gulang pangarahuna. O tiik susah dia nunggu terpasangan kami. Saya hatta mamanggohi pasu-pasuna. Tutu. Santabi ba di hamu raja di hula-hula nami baru peadong nasora kotan muel tio. Dihita nasa rombongan. Rombongan ni hula-hula saluhuk nangasih kok pe mueltio di pasar. Mau lihat sama arang guru. Gak ada itulah. Alai saya rongkok kapan ngiduan nauli pangiduan nading kan nanti emang guru. Anak torok dohan. Goparan yung punami siya pak pisoran.
Moloduk meholanot di baik kamu sada asa baik kamu yo tuburu bere ibe bere nami. Nak pala doho birne nak pala oha. Oh lihat ba tulang na burjudi pangiduan nami. Pangiduan muna itu hodo ini at tulang. Ale bulu bui pangiduan nami. Sisa dapat calon mahamu. Raja ni hula-hula. Gabi abang guru gabi. Oh, karena begitu doh kamu pak guru. Oh, lo tulang na burjudi. Jadi mau lihat mati buharta mau lihat nang dihita saluhutna. Di nang rohamu pamuruan nami marga batu bara borbor mersada. Pasahatos sokwa muna. Tuhami saluhutna horong ni hula-hula muna siatoru sahat bukijang. Nunga maselas roh nami amang guru. Baik kamu do bunga-bunga tangan nami. Toh anak neraya toh punina mora. Siului ada matutuhamu. Siului huda-huda. Las mangi usia manggoro di pasar tamulo di semua tio. Ima lau pasau kuas nami. Anggiak matutulam tutiona. Di hamuna akapat tarian tujuluan narion. Asa sauran nami ba anggorul di babae namunena ulina ringgani. Bagot dengan namar halko duluk anggo namar rubian. Oras mahami saluh nahor ni hula-hula muna nama jalo. Marli di paggadda ma di hamuna mangalean. Matutulang. Jadi amang guru. Adorak so husauri hami tusi jumnai tu dia mahita mangalakka. Jadi mulai tema tu di sisi ni raja. Ino bosro hapur wama. Ino kon popu muna do bere muna. Asa humere jobangi oleh katulang kyobuki. Asa lasro hakribain. Ini na baru namion. Ayo Gabi. boleh ada raja nami. Memang itu santai mah tuh kamu mah. Jadi mau lihat mah dihita nasa rombongan horong ni hula-hula. Ala di peidu pahuputa bereta nangi bereta. Naing rak manotor hitain nanasida. Buah dihita saluhut na horong ni hula-hula tajalo main. Gabi majalah horas. Dihamamag pande namin. Gabi. Romahami pasahatos silas ni rohanami tu pahupunami songoni natu ibebere nami di bagasat tikyon asa marmula nauning marmula na dinggan padu muadisi bae makondang mula-mulai. Pandai nami namalo, di baik kamu pangiduan nami. Ope dinaroha mi pasahatos silas ni roha nami. Kubahaw nami kubere nami di bagasat tikyon. Molodupe, holak kamu doh penganten lama. Nadar pasahat kami tunglas maroha mode. Jadi baik damang apa awak pandai nami musik nah waktu sih.
Masuk dong. Iya, Rena. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku
Iya. Yang potong aku sih, yang potong. Takut airnya biru, pantai cermin indah lautnya. Bersatu-satu menunggu aku bercermin untuk siapa. Bersatu-satu menunggu aku berjanji lagu merana. Aku menunggu sampai jadi satu, namun kau tak datang juga. Mana janjimu, mana sumpahmu yang pernah kau ucapkan? Katanya dulu akan kau horas. Dia itu mudah-mudahan ulangi. Oroi abujo timuji parobas. Sesak nafas parmuji iso. Baik. Hidote. Atur dia, amat tay. Oh, no. Jadi mau lihat ya mak. Kami itulah. Asal dia kasih video di nomor rohani nakkan pasahaton lima songo silas ni rohanami. Bihamuna tarlo mobi bibere nami semua nang dinay nami boto nami. Untuk semua itu tidak boleh terpasahatan. Dengan nami martangian gue. Dia tujuh sahabat kenali sahabat keredengkan. Tuh semua itu yang mengguru na boleh terpasahatan bilas marwamuna. Asa pimpin natin o magulang-gulang pangaraho na. Semua itu tidak boleh terpasahatan di silas ni rohani pada setikron. Tunggulang nama pinasuna. Mati itu. Buat imahan. Mau lihat tema di hapuna sa luhut ng raja ni hula-hula namin siya kita katuturo. Kami pitutok do mandok mau lihat itu hapuna sa luhut na rombongan. Di siala holong muna tu beremu dohot pahop kumuna di hamu sa dari lutna hula-hula namin. Gabi kan. Kami betong dohoron namin sa kono di tua-tua. Bagot na makarto, dulunun na marubian. Oras pa kami naman jalo, tuganda naman dirajay ng mga liya. Matu. Sahat solo sa ato ng ras di Bokorena. Badugan di masahat tamu, akka daudi naringgan. Tu buru namin daw to hila namin. Sa sahap may daw to panggabihan, sahap mahitaw to parhorasan. Matu. So kung di ba tulak na murju? Jadi mau lihat mak, ati beharong nila ka sa rombongan. Nang harus sila honon na dupi. Inama tahun 5 buharo. Olo, tang lumobi niya kaboru bere iba bere niya sa rombongan. Ano ko be? Jadi songo ni mak, nung masimpul siya kami di Kami tulang na murju. Yung namang buru. Asa simpulan namin mak. Kami tulang. Amak pati namin. Asa tinawag mo tiyo, may tumanuha tayo damang masitiyo tiyo las padung matulas nata.